Everyone, good morning. Tak baji tongo 6:20. Ang tini bachakha 5ta bono, hinkhe wngkha tongkha hinkhe bagan thangpaikha, hinkhe ang hinkhe manwi rok akorok huinai motamuti paijakno, ani nok rok phai phai baijak, hinkhe ri rok bebak thik khaijak, hinkhe ama hinkhe mami song tong babu hinkhe bini business o thangpaikha, bazar thangpaikha ta bini kamo, hinkhe ani hinkhe tamo mami songno suti. Hinkhe suti wngjak ta hinkhe manwi rok tubui kha ama mami song. Hinkhe phung hinkhe to hamya aswk hamtaiya. Thamchi kasukha, miya hor hinkhe to horni 1ta o bachai ma kapkha. Horni 1ta o bachai tangwi ma kapkha hamale musuk yogwi nai khumsai khe bikha hinkhe horni 1ta o bachai naimale musuk bo yokjak, musukno khai rwkha, musukno ang tei khumbo kailiya. Hinkhe ma kapsukha, pura bwkha yokjak, hopung thuchi maliya asta. Bwkha yokmani gwnwi khum pura rokorwi asa asa kolok kolokno pura ha bwra bwra khiklaini saka musuk. Mane chwngbo thumani dukjak no 11ta 12ta sara thuya ta chwngbo hwnkhe jora mwtwi thangma jora khe pere para rok kunu phano khwnaliya hwnkhe ulo nukha kaphai phuru khe pere para khwna khe sisai bachainai naikha hwnkhe already khumsai phebikha hwnkhe chwng kunu sai maliya hwnkhe ulo sisaini nai nai musuk khairwbai pore khum nai naikha ta khumsa kwrwikha. Pura aswk khe bwkha yokha, aswk khe bwkha yokha, thwina naisukha khe. Thwimaliya. Chok chok achugwi mogra kha swkang puila, hwnkhe ang khe sofa o oro achugwi mogwi tongo. Gadung khe yang, yang oro alna tong bwla hwnkhe bising achugwi mokjak, hwnkhe ang bono nuhuya. Hwnkhe gadung khe thwipaikha hinwi tong tiro ang khe. Ang bo thwisinai hinwi bachai phima gadung bo bising o achugwi chok chok khe mogwi tongo. Chwng kwnwi no gadung bo dukhu nangjak kha chwng, ang bo dukhu nangjak kha chwng. Asole musukni kunu dus kwrwi, musuk rok bai yoknai no, nwng borok se thik khe khaya hwnkhe, bisi thik khe khajakya hwnkhe bo kisa lorikha hwnkhe no bo yogwi paikha ta. Abo musuk rokno dus rwi lab kwrwi, borokni se chaya. So, din hamte ta ani tini. Tabuk phungni vlog o songno sinai. Bye bye. Apa samung rok khaigena. O khumni last video ang tai o khumno care bo khailiya, no bo nailiya, video bo tisaliya. Wngko, tam khlai rwkha nai di. Aswk hom hom miya se hom hom khe phunuk paimani. Nadi, tam khaibaikha. Tam khaibaikha naisik. Sini nogo masa abo tongo, musuk soni tongo, musuk soni. A musuk mang o khumno chawi nai ses khaibaikha. Ta phuchi khe phuchi khitar hoisinai ang o khumno. Aswk bwkhwrwi hom hom ses. Thangna sap bazar thangwi ba? Just nukjakya. Ri hota tundi ano. Sun bai. Tini mui hinkhe wak bubuk chakhwi. Hinkhe rong chakhwi de chanai mo. Muya se kwrwi bwla sa. Mo chakhwi chaliya muya kwrwi hinkhe chwng yokrwi chasinai. Iko bubukno tamo khe songnai sang puila. Je bubukno kwrak kwrak no kisa yokpara wi nai. Abono sirigwi nai suwi thaksa songnai. Hakhe yokpara ya hinkhe mwnamu. Iko mono yokpara singkhe tabuk karai rwkha. Iko mo khe kaham rok hinkhe yokpara no nangya khe morok khe kaham. Mo khe bokhorok ganani. Je bubuk kolok kolok hinkhe yokpara no. Bubuk yogwi tikhlai khe hin bini doni tamjani moila kosom rok wngkha. Mon tabuk tabuk tei bai khe korok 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 khe rogwi nai rasinai sap khe ram pore sunai. Oke, hello bai khe. Tangmano susinai, kwchwng khe wash khainai. Soman rok aswk phunukma lai kok, kari ma simi se phunukma chinai. Oro jotto mosola rwna tongmani rwbai kha. Last o gorom mosola holi rwkha motom khe, abo kari sinai kok. Wah, bariya, bariya, bariya. Nokni kisa wngkha nai na, ang bwkni khajak kok. Mokol bo tamni kwchang kwchang tongkha. Ang mobile nai rok tabuk, ang bagwi mokol rok kapsa khai tongkha. Tangwi hinkhe ang mobile o kunu emotional jinis nai mung tongkha. Ang bagwi kapsa. Hai male tamsa dukho ri rok no kok sate sate. Kunu emotional scene nai maya, haikhe kabo hinkhe tini thute thute kaisa emotional scene naikha, kabo kha. Hai bagwi mokol jora jora wngkha kapjak. Roi paikha. Ama song khe ya nok tong borok khe, hinkhe tini borok phaijak, ang bagwi bong party choli tongo. Ani camera stand kisa disturb wng tongkha, haini bagwi lorio. Ang tamo nai nai kabui, nok bising habwi andar gondra. Tamo nai nai kabui, mokol ture ture wng tongsa ma. Senas bai Siddharth borok jani best couple. Abo se ang borok ni aske rosajak, aske rosajago, mane borok ni tongmani aske attachment, kaisa no kaisa sara tongmaya, aswk khe maya nanglaijak, hwnkhe abo jotono phunugwi tongya diba, hwnkha hinkhe bwkhao habwi thangkha ta ang, abo se Siddharth heart attack wngwi thwi thangkha, hwnkhe Senas khaima singjak sokha, bini bagwi ma uansuk uansugwi ang ma kabo, a purani video no nanai kabo, daily naio, daily kabo, bwkharok phati thang naio ani aswk khe ma kabo ang. Hwnkhe tabuk baji tongo 5:30, ani sarik ko hwnkhe aswk kam kwrwi do, phung bai dibor hwnkhe pura ano busy ang. Hwnkhe sarik ko hwnkhe ang kisa free wngo. Sudu horo mamwi songna simi ang mai chamani manwi rok khonani hwnkhe ang mai chabai khe hui paibaio jotono. Hwnkhe phungo hwnkhe twi khogwi paibaio tei khona nangya, hwnkhe sarik ko hwnkhe ani sudu nok pharwi phatrai songnani, mamwi songnani, aswk hwnkhe tok chomnani kaisa kam tongo. Aswk no aboni bagwi sarik ko ang kisa free hwnkhe. Hwnkhe tabuk video khaibai hwnkhe nok pharnai, nok pharkhe tok kakhuk rwnai, tok rok hakhor hwnkhe chopnai, hwnkhe mamwi rok songnai, janla rok sonai, hwnkhe student phaikhe pori rwnai. Nokha naithokma wng tongkha, clean poriskar wngwi. Naikra buphang, yang khe bachai twi khogwi tongo. O kol kaisa no aro mang twi khoklaio jotono borok. Chini kol hwnkha hwnkhe ayang bwkhak, ayang no ukulok, ganti nok ukulok. Bo khe gadungni bo dud nwngwi thwichinai phu. He, bo karya no, ang bai bono ma karya ang. Bo khe ani khe khajur kotor najai ko. Horni mai chabai dud nwngwi thwichinai, tabai tongo 9:40. Duita duita light rijak no do, iko mo bo rijak. Hwnkhe ya gana tei kaisa light tongo, abo bo rijak. Tophano dang ya mwkhang sa andar kundra ango. Good night, jotono no tata.